Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi pa 22 Disembala mu chaka ichi cha 2023. Tikhale pamenepo kuti timvesere mawu a Mulungu, ndipo timve kuti Mulungu lero afuna kuti yankhula motani. Mawu athu oyamba a tsiku la lero pa 22 lomwe ndi Lachisanu akuchokera m'buku la loyamba la Samueli mutu 1 kuyamba ndi 24 kuzalekeza ndi 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Esther Chilolo kuchokera ku Christ the King Cathedral, Diocese ya Johannesburg, mdziko la South Africa. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera mu Luka mutu 1 kuyamba ndi 46 kuzalekeza ndi 56. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Anthony Chilolo a chipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Samueli. Masiku amene Hana atamuletsa kuyamwa mwana wake, adapita naye ku nyumba ya chauta ku Silo. Adatenga ng'ombe yamphongo ya zaka zitatu, ufa wa makilogalamu 10 ndi thumba la chikopa la vinyo. Angakhale mwanayo adali wang'ono ndithu, adapita nayebe. Kumeneko adapha ng'ombe yamphongo ija, ndipo mwanayo adamupereka kwa Eli. Tsono Hana adati, "Inu mbuya anga, ndikunenetsa kuti ndithudi ine ndine mkazi uja amene ndidayimirira pano pamaso panu ndikupemphera kwa chauta. Mwana uyu ndidachita kupempha, ndipo chauta wandipasa chopempha changacho. N'chifukwa chake ndamupereka kwa chauta. Moyo wake wonse mwanayu azakhala wake wa chauta." Choncho adamusiya mwanayo komweko. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamenepo Mariya adati, "Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kusika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse azanditcha odala, pakuti iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalisa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawasisa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutisa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapasa kanthu. Wazathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti azawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya." Mariya atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi 3, adabwerera kwawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero pano kupasidwa chinthu chofunikira kwambiri kuti tichizindikire cha kuthokoza. Kuthokoza Mulungu
makamaka akatichitira zinthu zazikulu zimene ife sitimaziyembekeza. Tikuona kuti Hana akuthokoza Mulungu chifukwa cha kubadwa kwa Samueli. Anapempha Mulungu Hana, ndipo mpemphero mwake anapempha kuti angompasa ngakhale mwana mmodzi yekha, ndipo mwana ameneyi kusonyeza kuthokoza kwake kwa Mulungu azampereka kwa Mulungu. Ndipo tikuona zimene zikuchitika lero kuti pamene Mulungu wakwanirisa lonjezo lake, wamva pemphero la Hana, mawu athu oyamba, ndipo Samueli wabadwa, akumutenga Samueli kuampereka pamaso pa Mulungu, ndipo akunena mawu oti, inu mbuye anga, ndikunenesa kuti ndithudi ine ndine mkazi uja amene ndidayimirira pano pamaso pano ndikupemphera kwa chauta. Mwana uyu ndidachita kupempha, ndipo chauta wandipasa chopempha changacho. N'chifukwa chake ndampereka kwa chauta. Moyo wake wonse mwanayu azakhala wake wa chauta. Tikuona kuti akukwanirisa lonjezo lake Hana, ndipo akunena kuti mwana uyuyo ndikumpereka ngati chothokoza changa kwa inu, chifukwa choti nditapempha kwa inu munandipasa, ndipo mwana ameneyo ndikumpereka kuti atumikire Mulungu. Ambiri mwa ife ndiona kuti inampempha Mulungu zinthu zambiri kwambiri, ndipo watipasa, koma sitichedwa kuyiwala. Timayiwala kwambiri kuti zimene zozo zachokera kwa Mulungu, ndipo tikapasidwa tampempha Mulungu kuti atipase, akatipasa chimene ifeyo timaona ndione kuti zimene zizapezeka mphamvu yathu osati mphamvu ya Mulungu. Koma tikuona Hana akuzindikira kuti iyayi mwana uyo ndi amene ndinayima apa kuzapempha pamaso pa inu chauta, ndipo mwandipasa. Mwanayu mutengeni agwire ntchito pa inu. Tikuona kuti Hana sanawerengere kuti one mwanayu ndooneka motani, wokongola motani, ndiye ineyo nanga zoti ndikakhala panopa ndilipo ndekha amene ndiazindichezesa ndi ndani. Hayi, koma kukwanisa lonjezo lake kuthokoza Mulungu, chifukwa chona kuti Mulungu wachita zazikulu pa moyo wake. Taonapo anthu mina kuona kumpereka munthu kwa Mulungu chifukwa chona kuti ngona kuti iwo sapindula naye, mwamukakamiza kuti iye kalo nsembe mwina tipume, kalo sister pakhombano tipumepo, kalo brother pakhombano tipumepo, chifukwa kuti mwina munthu ndovutisa. Hana sakumpereka Samueli chifukwa kuti ndovutisa. Ayi, kapena kuti mwina chifukwa kuti mwanayo walephera, kapena aoneka olephera mu society, neni kuti itampereka mwana uyuyo, meko sikumuthokoza Mulungu kweni. Samatenge zinthu ngati mphepo akuti basi ngomutayira Mulungu kuti nanga titani. Iya, koma apa Hana akupereka chinthu chimene chili chinali kumtima kwake kwambiri, amene amamukonda kwambiri. Taonapo anthu amene mwina akulakalaka kulowa unsembe, usistere, ubraza, kusukulu, mwina chifukwa kuti makolo aona kuti uyu mapoints amene wabwera nawewa palibe kuti olo ku polytechnic amutenga, olo ku chansa kolo chamutenga, olo ku Nzuna amutenga, basi kumuthamangisa kuti haya basi pita uzikatumikira Mulungu. Khani imene akupanga Hana si imeneyi. Ambiri timamukakamiza munthu kuti apite mwina ku nsembe chifukwa chona kuti wapeza mapoints mwina 48 kapena 60, ndiye ngati wakhoza mapoints 60 azikayankhula zotani kwa Khristu akamumvesa bwanji. Ndiye tikuona kuti Hana akupereka chinthu cha mtengo wapatali, mwana wake wokondeka mothokoza. Tiye tiziziwa kuti zimene tapasidwa ifeyo, zimene timaziona kuti izizo nza mtengo wapatali, sizinapezeke chifukwa cha mphamvu yathu, zapezeka chifukwa cha mphamvu ya Mulungu, ndipo tiziziwa kumuthokoza Mulunguyo. N'chifukwa chakenso tikuona muthenga wathu wabwino amayi Mariya so ataona kuti izizo izi akanatha kupangiridwa wina wake, akanatha Ambuye Yesu akuti akabadwire kwa namwaliso wina, namwalisine ndekha, anamwali enanso alipo, akanatha kutani Mulungu kusankha amenewo. Koma chifukwa kuti wayang'ana kusika kwa ine msakazi, taona ni mmene ndimaonekera, munthu wosika kwambiri wapafumbi,
koma Mulungu andidalitsa ndiyeneka ndimuthokoze. Ambiri mwa ife tapeza mabanja amene sitimayembekezera, mwina tikazanga naso pa kalilole kumaona kuti zachitika bwanji sititha kuzindikira kukhala pansi kumuthokoza Mulungu. Ambiri mwa ifeyo takhala tikukwera mapiri, pita uku ndi uku, pemphereredwa ndi awa timwina tipeze munthu wolongosoka. Munthu yetampeza wolongosoka uja timati iyayi chifukwa cha kukongola kwathu, chifukwa cha mphamvu zathu. Tiyeni tizikhala anthu omuthokoza Mulungu. Mulungu zikomo chifukwa ndinapempha kuti mundipase mkazi wabwino, mkazi wangwiro, ndipo mwandipasa mkazi wangwiro uyu. Mkazi wonena kuti akutha kumvesa za mavuto anga, sakundikolezera mavuto. Ineyo ndikadandaula kuti iyayi ndi mmene zinthu zilili silingathe kukwanisa chakuti akumatha kundimvesa Mulungu ndikuti zikomo. Ena mwa ifeyo timaona anzathu akudandaula za ana awo kuti ana akuzunguza kungachere kunja, ana kuzunguza pakhomo makolo kusowa mtendere. Koma ife mwina kutheka ana athu ndofasirako pang'ono. Ana athu ndiona kuti iyayi maona kuti abale akutibweresera mtendere. Tiyeni tizithokoza Mulungu chifukwa cha chimenechi. Tigwade pansi kunena kuti Mulungu ndakhala ndikukupemphani kuti mundipase ana odekha, ana othandiza makolo, ana okumva, ndipo ana anga sinoti kuti ndi 100% koma kuti mwandipasa ana omvesa. Ngakhale ili 70-80 timuthokoze nawo Mulungu. Pali ana ena amene ali mtawuni saziwa kuthandiza makolo wawo. Ifeyo mwina tili ndi mmodzi yekha mwa ana 10 amene amatha kutiganizira la mchere lokha. Tiyeni tikhale pansi, tigwade pansi, timuthokoze Mulungu monga akuchitira amayi Mariya kuti mtima wanga ukutamanda Ambuye ndipo mzimu wanga ukukondwera kwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kuseka kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse azanditcha odala. Kuzindikira kuti adzatchedwa odala pamene samayembekezera mbuyo monse kuti adzatchedwa odala. Choncho ifeyonso pamene taona kudala kwa mtundu wina uliwonse, pamene tikutchulidwa odala, tiyeni tikhale anthu osazitenga zinthu mwachizolowezi kuti basi ndi mphamvu yanga, ndi ufulu wanga, nayeneka ndalandira izi. Tikhale anthu omuyamika Mulungu mu zonse zimene Mulungu akuchita kuzeranso mwa anthu anzathu. Tikapasidwa chinthu ndi anthu anzathu tiziphunzira kunena zikomo. Tiaphunzisenso ana athu mawu awo onena zikomo, chifukwa pamene tikunena zikomo tikuthokoza, timakhala ngati tikumpemphanso Mulungu zinthu zina ndipo amatenjezera madaliso. Munali ndine m'bale wanu Father Anthony Chilolo, mwakoma nonse.